Jo, vondoag frei ekj mie hia soo wada een bät von de Bibel to vetalen. Veleicht haud ekj daut sult hinja hoolen, daut see sikj nich grulen, daut ekj fuaz de Bibel hab, oba ekj well vondoag uk onbedinjt, well ekj vondoag to Gleubende räden. Ekj well nich to Onjleewende vondoag vetalen. Wan ekj daut saj, Gleubende, nich Onjleewende, veleicht saul ekj hia eemol een bät erkjlären, wäa es een Gleubenda un wäa es een Onjleewenda. Fa mie, soo aus ekj daut Wuat Gottes vestonen kaun, een Gleubenda, soo aus en Reema 5:5, daut dee es de Leew en sien Hoat nenjegoten derch dän Heiljen Jeist. Un dan en 1. Johanes 4:17, doa soo wie daut eemol, waut daut deit, wan de Leew doa es nenjegoten. Doa soo wie daut, daut dan hab wie nich mea Angst fa dän Jerechtsdach. Un een Gleubenda, dee jleeft von 1. Johanes 5:13, doa sajcht daut uk eemol, doa deit daut uk daut eemol kloastalen, wäa een Gleubenda es. Un doa sajcht daut gaunz kloa eemol, dit hab ekj junt jeschräwen, doamet jie weeten, daut jie eewjet Läwen han. Aulsoo dit haft dee jeschräwen, dee doa soo jleewen. Horch, nu wieda sajcht hee, dee jie jleewen aun dän Nomen von Sän Gottes. Aulsoo soone waut sajen, wie kjennen daut nich weeten, daut wie daut eewje Läwen han, dee sajen doamet, daut see jleewen nich aun Jesus Christus. Aulsoo sonst nich een Gleubenda. Un een Gleubenda, dee sajcht, ekj sie mie secha, ekj sie een Kjint Gottes. Ekj sie mie secha, daut wan Jesus vondoag kjemt, dee kjemt mie holen. Ekj frei mie doatoo. Daut es waut een Gleubenda sajcht, wan daut sajcht hia soo, daut wie kjennen daut weeten, daut wie daut eewje Läwen han. Reema 8:16 sajcht daut. Oba daut es vondoag nich, waut ekj hia well räden. Ekj well bloos eemol hia soo eene Lien moaken, waut es een Gleubenda, waut es nich. Un de Onjleewende waut sajen, daut kjenn wie nich weeten, daut weet ekj nich. Un dee läft en Sind, dee deit Dinja, waut dee nich goot sent. Daut sent Onjleewende. Dee doonen soo sajen, wie kjennen daut nich weeten un dee han uk nich daut eewje Läwen. Un, ooda dee sajen, ekj weet daut nich, daut woat sikj noch mol utwiesen. Daut es een Onjleewenda, daut wie daut kloa han. Un vondoag well ekj to de Gleubende krakjt sajen, daut wie han een Wuat hia soo bennen, hia en de Bibel hab wie een Dinkj, waut de väle nich wellen jleewen. Un ekj well die vondoag froagen, wan du west wieda disen Video kjikjen, un moak eene Entscheidunk, waut wie finjen uk en Jakobus, doa soo Kapitel 1, doa soo finjen wie eemol een sea wieetvolla Varsch. Daut sajcht doa soo, wie sellen nich bloos Hiera sennen, oba uk Doona. Un soo ekj well bloos eemol to die sajen, wan du west seelich sennen, bie daut doonen. Dan horch un doo daut. Un wan du nich reed best, dan waut doonen, waut de Bibel die sajen deit. Waut saul dan, kaust nu aul dän Video utmoaken. Kaust nu aul pausen, wan dan es daut nich fa die, wan du daut nich west doonen. Wan du west bloos een Hiera sennen, nich een Doona, dan bäta daut nich mol horchen, daut woat noch Tiet wasting. Oba wan du reed best, om die loten veendren von daut Wuat Gottes, dan sajcht daut en Jakobus 1:25, du woascht seelich sennen, bie daut doonen. Un oba moak dise Entscheidunk, daut du best reed daut to doonen. Von waut ekj vondoag well räden, ekj well hia soo vondoag vea Veleiden hia en Spikja bennen. Un oba äwa däm sach ekj hia waut Interessauntet. Wie kjennen waut lieren von de Natua von Gott. Un daut es mie wieetvoll. Een Dach, dan well ekj bie de Kjoakj Licht utmoaken, wie hauden ons doa en Spikja jerant, wie hauden doa bennen Kjoakj. Un dan well ekj de groote Licht utmoaken, un de Lichtswitch es soo krakjt bie de Däa. Un well ekj dee utmoaken, moak dee ut, un dan doamet seenen miene Uagen, daut es somewhat. Un dan fuaz doa ekj mie hia samen, doa ekj mie doa waut opp. Un dan docht ekj emma soo, wan ekj noch mol wada wua eene Jeläajenheit kjrie, daut ekj soo waut bejäajnen, doa well ekj een Video moaken. Un daut es nu aul weens een Joa vegonen von dan. Vondoag well ekj hia soo vea Veleiden en onsen Spikja. Nu bejäajen ekj daut krakjt hia. Ekj kom hia en dise Akj, ekj well hia soo vea Veleiden. Ekj well hia soo daut äwa dise huage Däa leiden. Ekj bewunda mie, woo ekj daut hia soo krakjt well doonen. Un dan sach ekj hia soo opp eemol dit. Ekj weet nich, aus jie daut hia seenen kjennen. Hia soo soo Graus, nich jewossen. Un daut es gaunz soo jiel un dan, eenje von junt weeten nu, von waut ekj well räden. Dit haundelt sikj om 2. Korinta Kapitel 6 von 14 un wieda. Un oba ekj wudd dän ieeschten Varsch uk well läsen. Daut sajcht: "Oba aus Metoabeida vemonen wie junt, daut jie de Jnod Gottes nich omsonst aunjenomen haben." Aulsoo nu deit hee vemonen aus Metoabeida. Wan du wadajebuaren best, dan best du een Metoabeida fa Christus, fa Gott, derch de Jnod. Un soo, nu well ekj uk die vemonen äwa eene Sach. Weetst waut, ekj saj vondoag dän Dach mau Menschen sent dit. Krakjt es dit, dit hia sitt. Wie weeten daut doa soo buten, ekj jinkj jrods noch kjikjen, bloos toom Schirm, jo. Un ekj weet daut, daut wie weeten daut aula, oba doa soo daut Graus, daut es sea schmock. Dit Graus, daut es een Rankengraus, daut sitt sea schmock jreen. Doa wudd ekj mie jlikj bowen dol to lajen, soo schmock jreen aus daut sitt. Oba hia bennen, hia es ons daut em Wäaj, hia es ons daut onmaklich. Een Gleubenda ooda een Onjleubenda, dee jlikjt daut Graus hia nich, dee well daut hia aufrieten. Dän jefelt et nich. See, dee well daut doa rut rieten, dee jlikjt daut nich, daut daut irjentwua nenn wausen deit, bie de Däa. Un ekj hop soo, ekj kaun seenen, woo dan en Giel dit sitt. Un daut sitt nich schmock. Un doa wia de buten, soo daut soo schmock jreen, dicht Bläda, daut sitt soo schmock. Un oba krakjt vondoag well wie ons hia soo mol een bät een Varsch läsen. Un ekj well hia soo eena läsen, wua kjeena well von räden, well ekj von räden. Un ekj weet daut uk, doa woaren nich aule mie jlikjen, oba daut es uk okay. Wie finjen daut uk en Lukas 6, doa soo, es, ekj jleew, daut es 23 un wieda, doa soo sajcht daut, wee junt, wan aule Menschen woaren goot räden von junt. Soo, ekj sie nich hia toom Menschen jefaulen, oba toom Gott jefaulen. Un dit es een wichtjet Dinkj. Hia soo sajcht hee: Siet nich unja eenen framden Joch met Onjleewende. Jie haben jrod jehieet, waut dee, woo Gleubende wieren, woo Onjleubende. Un dan sajcht hee: Dan waut fa eene Jemeenschoft haft Jerajchtichkjeit un Jesazloosichkjeit? Ooda waut fa eene Jemeenschoft Licht un Diestanis? Soo, daut schauft eemol nich. Un dan sajcht hee: Un waut fa eene Äwastemmen Christus met Belial? Ooda waut fa een Uadeel haft een Gleubenda met een Onjleubenden? Hia, Belial, daut es Satan. Daut sajcht, waut haft Gott toop met Satan? Daut schauft nich. Dee kjennen sikj nich eenjen. Jo, waut haft Christus met Belial? Daut schauft nich, dee eenjen sikj nich. Un dan sajcht hee: Ooda waut fa een Uadeel haft een Gleubenda met eenen Onjleubenden? Aundeel, sajcht hee. Soo, waut hab wie toop met dee? Un dan sajcht hee: Un waut fa een Vedroagen tweschen däm Tempel Gottes un Jesazbilda? Dan jie sent de Tempel vom läwendjen Gott, soo aus Gott jesajcht haft: Ekj well unja an wonen un unja an well ekj waundlen, un ekj well äa Gott sennen, un see sellen mien Volkj sennen. Daut näakjste Varsch well ekj noch een bät wachten met läsen. Dit sajcht doa, wie sellen rut, wie sellen wajch, sajcht hee hia. Wie sellen, wie kjennen nich met Diestanis, daut schauft nich. Wan ekj, mie felt et hia bie, ekj haud hia vejäten Licht aun to moaken. Wan ekj hia soo nu wudd Licht aunmoaken, daut wudd hia Nacht achter sennen. Wan hia gaunz diesta wia, soo saj ekj, wudd Licht aunmoaken, daut es dit, dan es de Diestanis gaunz wajch. Daut schauft nich, daut oabeit nich toop, daut eenicht sikj nich. Un soo deit daut ons hia eemol ermuntren, waut wie sellen doonen. Daut daut schauft nich, daut daut toop oabeit, wie sellen doa soo nich toop oabeiden. Wäajen waut ekj aun dit Krut, aun dit Graus denkjen doo, weet jie, dit es waut ekj daut vondoag saj. Ekj well nu dän näakjsten Varsch läsen. Un dan froag ekj die, wua deist du to Kjoakj foaren? Wua? Deist du wua to Kjoakj foaren, wua daut dit sitt? Wua daut bloos een bät soo, wua daut aum Raunt een kjlien bät soo nenn deit, oba wua doa nich werkjlich de Sonn schient opp Dach? Foascht du doa to Kjoakj? Woat doa daut Wuat Gottes jeprädicht, soo daut du werkjlich jeistlich kaust wausen? Woat doa de Wadajeburt jeprädicht? Woat doa gaunz direkt jesajcht, wan du nich wadajebuaren best, du jeist veloaren? Woat doa soo eefach kloa daut Evangelium metjedeelt? Woat doa soo kloa jesajcht, jie motten wadajebuaren woaren, om en daut Rikj Gottes nenn to komen? Woat doa soo kloa jeprädicht un jesajcht, daut du motst Buße doonen äwa diene Sinden un daut du kaust die secha sennen, woo du steist met Gott? Woat doa soo Bibelstund jehoolen? Woat doa soo Jebädstund jehoolen? Hast du soo aule Wäakj Jebädstund un Bibelstund? Ooda hast du daut nich? Weetst du waut, wan du daut nich hast, dan best du een von mank dise. Dan best du daut, krakjt daut Graus un daut es woo die sitt. Weetst, ekj see daut mank Christen vondoag dän Dach. Ekj see daut doa soo, doa sent soone, dee sent aul lang em Gloowen, oba weetst, dee sent soo down un jiel. Ekj kaun mie nu, ekj saul eent soon schmocket von buten holen, oba ekj kaun nu nich. Weetst, dee sent soo down un jiel. Un du woascht uk goot weeten, woo daut schmocke Graus sitt, soon Rankengraus. Du weetst daut, woo daut sitt. Wan daut kaun Sonnenschien kjrieen. Weetst, un daut es de Unjascheet tweschen een Christ, waut, wua to eene Jemeent foat, wua doa soo Jemeenschoft es, wua doa soo Bibelstund es, wua doa Jebädstund es, wua doa soo unjarenaunda nich bloos een Romjedriew es, oba Jemeenschoft es. Romdriewen, bloos von dise Welt vetalen, bloos von Dinja, waut hia soo passieren doonen, nich von daut Wuat Gottes. Weetst, no waut von de Kjoakj deist du foaren? Weetst, ekj weet, wie sajen, oh, daut haft nuscht to sajen. No, oba ekj kaun no de Kjoakj foaren, waut ekj well, daut haft nuscht to sajen. Nu horch daut näakjste Varsch, doa sajcht, Jie weeten, waut ekj hia jrod jeläst hab, daut sajcht, doa soo waut haft Jleewende met Onjleewende to doonen. Nu sajcht hee, doawäajen, de 17. Varsch, en 2. Korinta Kapitel 6, Varsch 17, doa sajcht hee, doawäajen got rut ut äare Medd. Un sondat junt auf, sajcht de Herr. Ekj hop, du hast et jehieet. Daut sajcht nich bloos hia Jesus, oba hee sajcht, de Herr sajcht daut hia. Un dan sajcht hee, un rieet Onreinet nich aun. Un ekj well junt aunnämen. Un ekj well jun Voda sennen, un jie sellen miene Säns un Dajchta sennen, sajcht de Herr, de Aulmajchtja. De Aulmajchtja, dee soogoa dit haft jemoakt, dee dee aules jemoakt haft, waut du seenen deist. Aules, derch dän es rein aules jemoakt. Weetst, wan wie wellen Acht jäwen opp daut Wuat Gottes, dan kjenn wie nich, wua de Kjoakj foaren, wua doa nich Jemeenschoft es, wua doa 80 Prozent Onjleewende sent. Daut schauft nich. Du motst wua hanfoaren, wua de Jemeenschoft es, wua du kaust oppbuen. Weetst, ekj hab daut selfst jeprooft. Ekj hab fa 6 Moonat, waut ekj en mienen Gloowen läwendich wia. Ieeschtlich en 2011 kjrieech ekj miene Wadajeburt kloa. Oba waut deed ekj? Ekj jinkj trigj mank dee, waut nich Bibelstund haben, nich Jebädsstund haben, kjeene Jemeenschoft haben. Un enne Städ, wan wie von dise Bibel vetalen, dan sajen see: "Oh, dee Äwajeschotene. Oh, no, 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 von dee well ekj nuscht weeten, no." Wan du von de Bibel vetalst. Weetst, opp eemol steit mie daut opp, 1. Johanes 4, Varsch 1, doa sajcht hee, prieft de Jeista ut. Un dan de 5. Varsch, doa sajcht, dee waut von dise Welt sent, räden uk bloos von dise Welt. Un waut ekj doa opp eemol, wua ekj aun, dee räden bloos von dise Welt. Dee bloos waut hia unjen es. Oba Kolossa 3,1 sajcht, daut wie sellen nu opphieren met denkjen, waut hia opp dise Ieed es, oba denkjen aun waut bowen es, wua Jesus Christus es. Doa sell wie aun denkjen. Nu sell wie opphieren met bloos aun physische Dinja denkjen un räden. Weetst, opp eene aundre Städ sajcht hee, daut von waut daut Hoat voll es, rät daut Mul. Weetst, un dan opp eemol, wua ekj aun. Ekj sie nich mank de Menschen, wua ekj kaun wausen. Ekj jeroot gaunz trigj en Sind nenn, wan ekj trigj mank daut oole jinkj. Wan du best Zentrum derchjegonen, dan moak ekj die Moot. Doo horchen, waut daut hia to sajen deit. Wua sitst du han? Wan du sajchst, du best wadajebuaren, wua hieescht du dan han? Dan sajcht hee, go rut, wan du nich en de Jemeenschoft best. Weetst, ekj wudd hia kjennen doll Grunt met doa un doll forschen, oba ekj well nich, om dit nich noch väl lenja to moaken. Psalm Kapitel 1 sajcht hee: "Seelich de Maun, dee doa nich met de Gottloose äaren Rot aunheft." Waut sent Gottloose? Dee doa nich em Gloowen sent. Weetst, nu brukt daut eemol, daut wie woaren oppstonen un wie woaren doonen, waut ons de Bibel sajcht. Un weetst, nu waut passieet? Dan jeef ekj mien Läwen wada trigj to Christus. Un Christus rieed mie soo sea aun, ekj wudd wenschen, du hieescht mien Zeichnis, wan du woascht een bät romsieekjen, du woascht et finjen. Oba dan, derch Jewitta kjrieech ekj mie to seenen. Derch daut Gott mie soo aunrieed, kjrieech ekj mie to seenen, daut ekj wia wada trigj en de Sind un trigj en de Diestanis. Un daut mie leet daut soogoa oaja aus dit leet. Un oba dan kjeem ekj toom Gloowen un dan wia et eemol een Stootje sea schmock jrein, oba ekj bleef noch wada mank daut, wua doa soo kjeene Jemeenschoft es. Doa wort kjeene Jemeenschoft unjahoolen. Menschen wieren voll von Jelt, Hurarie, von bloos dise weltliche Dinja. Un dan opp eemol wort ekj en, daut mie funk et aun soo jiel to loten, soo down, soo langwielich. Un dan must ekj daut opp eemol moakjen, waut ons de Bibel sajcht. Fa dise Uasoak, daut ekj ne Jemeenschoft see. De Bibel sajcht, wan wie von Gott sent, dan ha wie Jemeenschoft unjarenaunda. Aulsoo, doa well ekj die Moot moaken. Wan du daut hast to seenen jekjräajen, daut die daut uk soo jiel un down sitt, du weetst nu krakjt, waut du sust doonen. 2. Korinta Kapitel 6 von 14 un wieda, läs die daut no. Psalm Kapitel 1, läs die daut. 1. Korinta Kapitel 10, läs die daut doa soo mol no, waut du doa soo woascht finjen. Du woascht daut doa seenen, uk von 14 un wieda. Du sitst daut, waut daut Owentmol es, un daut du kaust nich met Jetzedeena toop daut Owentmol han. Oh, waut sent daut Jetzedeena? Veleicht saj wie nich, daut es een aundret Thema, nich fa vondoag. Oba hia soo finj wie Städen en dit Wuat Gottes, wie finjen, waut wie sellen doonen. Un krakjt waut ekj hia aul eemol metdeeld, daut sajcht, daut wie seenen daut hia soo, daut wie sellen unjarenaunda Jemeenschoft han. Un daut sajcht, wie sellen Leew han. Daut sajcht, Jeleefde, lot ons eenaunda leewen, dan de Leew es ut Gott. Un jieda, dee leeft, es ut Gott jebuaren un erkjant Gott. Wäa nich Leew haft, haft Gott nich erkjant, dan Gott es Leew. Un doaraun es et to seenen, sajcht hee wieda. Daut läs ekj en 1. Johanes 4 von 7 un wieda. Soo, doa bloos no dit eemol kjikjen. Un dan, ekj woa dit nu aul nich läsen, oba läs uk werkjlich 1. Johanes 2. Doa soo see wie uk von daut wie woaren unjarenaunda Jemeenschoft haben. Un soo see wie mea Dinj, Hebräa 3:13, see wie daut wie sellen aule Dach Jemeenschoft haben. Un dan see wie Sindach bloos eemol de Wäakj no Kjoakj foaren, rieekjt too. Daut rieekjt nich too. Du motst doa rut gonen. Du motst daut Wuat Gottes nogonen. Ekj weet daut, du sajchst nu, du denkjst nu, oh, nu sajcht hee, ekj saul miene Kjoakj veloaren. Doa wua ekj hab een Bunt jemoakt, doa mott kjikjen, aus du hast een Bunt jemoakt met de Kjoakj. Du hast een Bunt jemoakt met Gott, wan du woo hast. Un Gott well, du saust dit utläwen, nich de Jesazen, waut Menschen daut moaken. De Menschen sajen aulahaunt, oba wan du woascht bloos aunfangen hia nenn to kjikjen, du woascht kjikjen, waut dit sajcht, dan woascht du opp eemol eenen aundren Wajch enschlonen. Dan woascht du opp eemol sajen, ekj mott doa sennen, wua Jemeenschoft es, wua ekj kaun Jebädsjemeenschoft haben, wua ekj kaun Breeda vetruen, wua ekj kaun Sestren vetruen, wua ekj kaun miene Schwierichkjeiten metdeelen, wan ekj en schwoare Tieden sie. Dan woascht du opp eemol seenen, daut du woascht jreen loten, nich soo drieech un jiel. Un soo, ekj hab hia nu noch Oabeit, dit Graus hia soo rut to rieten, oba ekj hop, jie woat et setten bliewen. Ekj hop, daut wie han hia kjennen waut lieren. Ekj wensch die Gottes Säajen.